buenas, aquí estamos en Escalera de Color, capítulo más de a full con GreedFall. Hoy continuamos la historia principal, tenemos que ver al obispo Domitius aquí en San Mateus. Vamos para allá. A ver qué nos tienen que contar. Vamos a recolectar esto de aquí. Tenemos que mirar, tenemos que tener en cuenta a ver cómo avanza la historia. A ver si encontramos, no sé, que no sé, no me espero nada, no sé qué puede pasar hoy, la verdad. Y este hombre rezando. A la Plaza del Castigo, madre mía. Vale, eso tiene que ser aquí en la zona de la embajada. Bueno, en la zona del edificio del gobierno, ¿no? Por así decirlo. ¿Será arriba? No, tiene que ser en esta planta. Por aquí no podemos entrar. Aquí sí. Pero esto es la cocina. Bueno, pues... ¿Está de aquí abajo? No, tiene pinta de estar arriba. Vamos para arriba. Claro, ese tipo de reuniones suelen ser aquí arriba. Aquí está, sí señor. Ah, Your Excellency. The Enlightened must have sent you. I would like to ask a favor. Vale, nos va a pedir un favor. Ya estamos. As you may be aware, we suspected this island might be the one St. Lucius wrote about. Did you? We De did, acuerdo. but let me explain. This island was where St. Matthias lived at the end of his life, and where he founded a perfect community. Some time ago, we created a village which we called Eden, following his example. We chose this place as it seemed to be the closest to the one described in the Holy Scriptures. It is a home to a community of converted islanders, accompanied and guided in their budding faith by our theologians. As you can imagine, it is of the utmost importance to us, all the more so because we discovered some tablets there, which were engraved by our founder. An extraordinary discovery that confirms your suspicions. I see you understand. Alas, these tablets were stolen, probably by the islanders who still reject our influence. I know that you are generally well accepted by the natives. That is why I was hoping that you could help us to retrieve what belongs to us. I suppose I could go to Eden and try and retrieve them. Marvelous. The leader of the community, Father Justinius, El padre will be able to Justinius answer your questions. podrá responder a sus May the preguntas. Enlightened assist you in this holy quest, Your Excellency. De acuerdo. Bueno, vamos a hablar con el padre Domitius, o obispo Domitius. Sir de Sardet, emissary of the congregation. Ah, the congregation still has the uncanny gift of surprising us. I am Bishop Domitius. I represent the Ordo Luminous on the island. What can I do for you? Hablar sobre las I relaciones con los believe you have a Nautas. few problems with the Nauts who reside in the port. We have problems with all matter of heretics, my son. And of course the pagan Nauts would be among them. They are very secretive, and have all sorts of strange rituals that they keep to themselves under cloak of mystery. The sorcery they employ to guide their ships is drawn from nature, just like the sorcery used by the natives.
And to top it all off, and this is where it Esa es la stings, causa de la Malik Show. we suspect them to be at the origin of the Malachor. Whatever do you mean? Malicor. How? Have you ever once crossed paths with a Naut suffering from the blood plague? Why are they spared? The only logical reason is that they are at its origin, calling upon Claro, vaya, cursed es una rituals. suposición, It's as simple as una day. suposición I am 100% certain that we científica. will find clues of their rituals and their pagan idols in the stockhouses in the port. What a nest of absurdities. What other reaction would you expect from those responsible for the curse that afflicts us? Very well. Let's just agree that these rumors need to be verified. Anything else? Bueno, pues nada más. Vale, ahora tenemos dos opciones. Continuar con la investigación del puerto, yo creo que vamos a hacer eso. O el tema de lo que nos ha mandado, que son misiones secundarias, ¿no? Sí, los problemas de Den. Yo creo que vamos a continuar con el secreto del príncipe. Vamos a investigar los secretos de los Nautas. Un momento, aunque yo creo que a Vasco no le va a gustar, pero bueno. A ver hasta dónde nos lleva esto. Ya que como estos días hemos estado haciendo misiones secundarias, pues vamos a hacer ahora una principal. Vamos a ver que... teniendo a Vasco al lado nuestra, quizás sea más fácil de llevar, ¿no? La misión, hacerla. Pero vamos, que esta gente está un poco... No sé, quiero decir que no es que esté mal, sino que... No entiendo, ¿no? O sea, eso de no, hacen brujería. Bueno, vamos a ver, ¿no? Oye, que lo mismo nos encontramos con una sorpresa y es así, ¿vale? Y están preparando algo. Pero no creo, ¿no? Tiene sentido. Bueno, continuamos por aquí. Vale, el edificio de los Nautas. Bueno, pues vamos a dar la vuelta. Venga. Vamos allá. Tranquilidad. Señor. Vamos a ver. Aquí está. Vamos a hablar con este. Hello, sir. You are from the congregation, are you not? Segundo oficial Fernando, Desarde, your admiral has sent me here. Pleasure. You may call me Fernando. I am the port commander here. What might I do for you? Vamos a Your preguntar por los admiral extremistas. informed me that you've been having problems with a few citizens of Teleme. What more can you tell me? Problems, huh? We're up to our necks and Estamos hasta sinking arriba del with problema y no problems. estamos ahogando, sí. Yeah. Hasta yo he I even recibido received amenazas. threats to my own person. One of those high and mighty long robes dared walk upon my docks with talk of burning me at the stake. Burning me. Then two of my Burning men me. up and disappeared. And I do not believe in coincidence. I wanted to ask for help from the Mother Cardinal, but she did not answer my requests for an audience. The games of politics are not my forte, and investigations even less so. Find Vamos a my ver qué men. ocurre. I implore you. More questions? Sí, I met the los secretos. representative of the Ordo Luminis, and he spoke of his fears concerning the Nauts. That hardly surprises me. That man is full of pride and arrogance, and sees evil wherever he gazes. And that bishop is not made of milk and kindness, but his questions are intriguing. He suspects you to be somehow responsible for the Malachor because you never fall prey to it. Responsible for the Malachor? And how? Through your magic. Some sort of ritual. Do you use a magic very similar to that of the natives? I have nothing more to say about it. Those are merely the No fantasies son más que of a fantasías de un lunatic. lunático. More questions? Pues Thanks. nada. I've got everything I need. The commander will probably not tell us anything more about the Nauts' secrets, but the documents of the obviamente Harbour no nos va a Master's decir office may nada. teach us something new, if we can stay discreet.
Ok, vale, pues vamos a ver. O sea, en realidad, increíble, ¿eh? Le da también la desaparición de los nautas. Vamos a investigar la desaparición de los nautas. La zona de búsqueda y qué. Ok, vamos allá. Vale, ¿cómo investigo yo aquí la desaparición? Habrá que preguntar, ¿no? Good day. I'm looking for several sailors. Some naughts that Ok, disappeared a vamos a few days ago. preguntar. Sorry, that doesn't ring any bells. But I did hear talk like everyone else on the port, but that's all. You should ask the mage inquisitors who have taken up lodgings here of late. They must have certainly seen something. We see them everywhere, and they spend their time Madre mía, spying ¿no? on all that moves, Hay inquisidores por aquí. especially Vale. buying all that the Nauts are up to. And what do these mage inquisitors look like? They wear a very peculiar symbol. Portan un símbolo muy We peculiar. cannot question all the inquisitors roaming around the island. Especially considering what we've learned from Domitius. They must be doing everything in their power to discover the Nauts' secrets. Bueno, ¿qué hacemos? Good day. I'm looking for two men, Nauts, that went missing a few days ago. Do you know anything about them? Why? As a matter of fact, I do. Vale, resulta que sí sé algo. 3 or Venga, va. 4 days ago, I was at the Ahora la tavern taberna having a conversando con un conversation with a marinero, un sailor. hombre agradable. A nice fellow. He was telling these stories. Contaba estas historias, He was bebía drinking muchísimo. hard. He went outside for a moment to... Salió un momento You can para. imagine. Bueno, ya se lo imagina, vale. Ya He sabemos never todos para came qué. back. He wasn't that drunk to have passed out. If it were that, we would have found him. No. Something happened to him. That's a fact. But I would be at a loss to tell you what. If one of the sailors disappeared as he came out of the tavern, that is where we should go. Vale, hay que ir a la If we find taberna. inquisitors there, they'll certainly know more than the ones we see here. Interesante, ¿eh? Yo creo que esto puede ser que tenga varias formas de resolverse. Quiero decir, o sea, si investigamos lo de los nautas así tal cual, o si investigamos, quiero decir, o si nos colamos los escritos de los nautas, yo creo que se puede hacer las dos cosas. Pero bueno, vamos a buscar la taberna. We're Estos approaching serán the un tavern. poquito píos, pero borrachitos son tela. When are we going to act? Our men are twiddling their thumbs, and that's bad for their morale. Vale. Let's not even speak about the guards at the prison. Who likes having clandestine prisoners in their jails? You are impatient. Otra vez Luisius. We haven't been able to get out of them what we need to hear, but it won't be long. Then we can act and launch the La gran grand purificación de los purification of the nautas, ojo, Nauts. While waiting, keep your men on a leash, especially those in the jails. If the Mother Cardinal learns that you are detaining Nauts in a cell in your barracks, We'll be in muddy waters, but then you will too. Pues vamos a No acabar need to contigo, sí. remind me. They're gone. I cannot believe that these lunatics dared capture some of my brothers to interrogate them. Madre We must mía, set them tío. free from the Vamos a Queen's ver, jail vamos a as soon as liberarlo. possible. As for this talk of purification, it gives me shivers. Sí, da bastante escalofrío, sí. Vamos a liberarlos. A bit of poison on my blade. Then let's go! Come and taste my saber. Pues sinceramente no me había fijado que me habían hecho daño bastante, sí. Ahí estamos.
No, hombre, ven al carajo. Y te voy a saquear por jodido. Mira, hombre. Ya está bien, me voy a venir aquí. Vale. Greetings. Quartermaster Herbert. I'm in charge of these barracks. Vale. You are? A ver si... Legate of the congregation. Vamos a ver Nice to meet you, si... Your Si lo sacamos de aquí. And what can I do for you? Sí, a ver si se puede hacer con diplomacia. That'll be No se all, puede, vale, Master. pues nada. Ok, no importa. Vamos por abajo. Vale, saludo a los espectadores que estéis por aquí en el directo. Vamos allá, a ver qué ocurre, a ver cómo los liberamos. Halt! You have no authority to go any further. ¿Cómo que no? A ver, los sobornamos, abrimos camino. Vamos a sobornarlos. And if I gave Total, you this? toma, anda. So that you might go and have a little fun? In that case, I could certainly look the other way for a while. Mira, vamos a ver. Esta vez vamos a probar con dinero. Ahí está. Esta vez hemos probado con dinero. Ajá. Usar llave. Thank you. Thank you for getting us out of there. Those Inquisitors are completely mad. They tortured us. They wanted Nos us han to torturado, admit to ¿por all qué? manner of horrors. Stories of some demonic cult and curses of Malachor. Madre mía, ¿no? I was of the firm belief that they were going to kill us. But you must make haste. They are planning some Planean sort algo of terrible, wickedness. Ojo. They spoke of a great purification. And after that, they did this to us. It doesn't bode well. Not at all. I heard them talking about their headquarters near the palace. Maybe you'll learn something there of interest. Thank you again for freeing us. We'll be able to make it back to port on our own. We need to discover what is Okay. behind this talk of purification before they can Esta vez hemos execute their usado un plan. poco And we should probably find out more about el this aire secret mangoneo. first. If we do not discover anything reprehensible, we will have an easier time convincing the Mother Cardinal to intervene. Pues la verdad es que estoy un poquito empanado, no me acuerdo, no me he enterado lo que ha dicho, pero bueno, vamos a... Eso es, vamos a investigar, ¿no? El secreto de los Nautas, yo creo que sería ahora... Exacto, para que no sea todo tan en contra de esta gente, ¿no? Ahí está. Vamos al lío. Vamos a ver, porque esto no creo yo tampoco sea... Es que no sé, todo tiene una pinta muy rara, muy extraña. O sea, esto acusando a otros porque sí, sin motivo alguno. El tema de... Vale, no se puede entrar. De acuerdo, venga. Ok, no importa. Vámonos. Sí, vamos a intentarlo por otro sitio. Aquí no se podrá subir, me imagino. Vamos a buscar alguna zona por donde entrar sin que no... Sin que levantemos sospechas. Vamos para allá. Perdonad si hablo un poquito bajito hoy. Vamos al lío. A ver, tiene que ser por aquí, ¿no?
Esto, vale, espera. Ven aquí, que había una caja por aquí. Saquea esto primero. Eso es. Ahí estamos. Y ahora nos vestimos de nauta. Eso es. Nos equipamos el tricornio de fieltro. Bueno, tenemos gabán de marinero. El gabán de marinero, pues tenemos este y este. O sea, es que no entiendo tampoco. Vamos a ponernos esto, el gabán de marinero. Los guantes de marinero. Y unas botas viejas de seren. Yo creo que esto puede valer. Aquí, bota de marinero, vale, perfecto. Pues vamos al lío. A ver cómo podemos entrar por aquí. Llevas demasiado peso para correr. Bueno, en principio no vamos a correr. ¿Podrás saltar? Sí. Eso sí puede. Y ya quitaremos el exceso de carga que haya. Vale, por aquí sí tiene que haber alguna forma de subirse, ¿eh? Me extraña a mí que esto sea tan infranqueable. Vamos a ver. Bueno, vamos a tirar cosas, porque si no, no vamos a tirar media vida aquí. Las botas de caza. Vale, nos sobran 6, ¿vale? O sea que en principio... Vale, esto. Esto. Y esto. Ya está, yo creo que... Bueno. Bueno, ya está. Venga, hemos tirado cosas que quizá no deberíamos, pero bueno. Da igual. En principio es para... Vamos a saltar por aquí. Ahora, aquí sí, aquí sí. Bueno, vamos vestido de nauta, ¿no? En principio. Vamos por aquí por arriba. Y ahora es que a mí el sigilo se me da bastante mal. Ojo. Podré sacar esto sin... Ah, perfecto. Joder, qué susto me ha dado. A los nautas a cargo de vigilar los almacenes. Es de vital importancia que se duplique el número de guardias que patrullan por los almacenes más susceptibles. Hemos detectado inquisidores disfrazados en la zona. Debe estar intentando entrar. Mantenernos alerta y asegurados de no dejar pasar a nadie a los almacenes. Solo pueden entrar los nautas. Hay que proteger nuestros secretos a toda costa. We should investigate, even though it's sure to be well guarded. That way we'll know exactly what the Nauts are hiding from us. I can assure you we're not hiding anything reprehensible. But if you absolutely want to check it out for yourself... Hombre, Vasco, no es que no me fíe de ti, pero entiende que hay que hacerlo. Vale, vamos a ver cómo por aquí, ¿no? Ojo, no es que no nos fiemos de él, pero...
Esto ya trama. Esto pinta. No sé, yo creo que lo de ellos tampoco va a ser tanto. Yo creo que esta gente que está un poquito. Vamos a mirar el mapa. Vale, por aquí. Pues vámonos. Yo creo que los inquisidores están buscando la forma de cargarse a los nautas, y los nautas tienen algún secreto de algún contrabando o alguna tontería. Es lo que yo pienso. Y de ahí toda la movida, creo. Vamos allá de todas formas, por favor. Moneda y poción, gracias, eso es importante. Vamos a continuar hasta el almacén de... Este no es, me imagino. Vale, esto es zona reservada para los nautas, vale, pero yo creo que aquí... Vamos a ver. Vamos a ver. Vale, más munición. Importante. Yo creo que vamos iguales, no creo que nos digan nada. Ahí está. Hemos pasado desapercibido. Vale, aquí en la zona de búsqueda. I've already seen this type of engine in my uncle's court. It's used to spy upon the stars. Vale, vaya con el secreto, vaya con el secreto, sextantes, Precisely the course of our ships. Nothing magic nor impure therein. They're nothing but measuring instruments. Ojo, Lo ruego que deje el grito de delfín del tridente tan pronto como sea posible. Además, asegúrese de reemplazar el barómetro. El que hay a bordo no es tan preciso como debería. La tripulación no fue capaz de evitar la tempestad a tiempo, lo que nos costó la vida. Y sea discreto, el inquisidor no está vigilando. Almirante Cabral. Pues vamos, si son instrumentos de navegación, no veo nada extraño, vamos. These machines are extremely complex. I've never seen anything like this. Vale, pero eso es un astrolabio This one esto, looks ¿no? like it has a shouting dolphin etched into its side. I wouldn't begin to know how this one works. It's a new model, invented recently. It's designed to measure the depths of the oceans. It's extremely useful. Vale, sirve para medir la profundidad de los mares, pues ya está. ¿Qué problema hay? And that? It looks like a thermometer. Parece un termómetro y esta otra máquina parece que predice el Does it tiempo. really predict the weather? The second instrument is a barometer, and it does indeed. Vale, el segundo es un barómetro. Nothing magic in Claro, indica, el barómetro sirve por si va a llover o no, ¿vale? These instruments Entonces are incredible, tampoco and I would be hard pressed to use them. But I mide la certainly presión see de la, nothing de la magic presión in de la them, atmósfera. nor Es que anything no sé. diabolical. For as long as they work and are really used, these instruments seem to be the product of science. And I've definitely found nothing related to the Totalmente. Malachor, nor a secret sect or cult. This Domitius has let his imagination and the taste of Naught's secrets get the best of him. I don't think you realize the importance of what you have just seen. These instruments allow us to dominate the oceans and discover new worlds. Keeping this secret has enabled us to remain the only ones capable of navigating the high seas. Everyone just thinks you use a magic of your own. We were the ones that spread that rumor. It harms our reputation, but protects us from Vale, competition. claro. And this story about the Malachor? I Vale, have no way entonces to ¿qué hacemos? explain why we don't catch it, but we're not responsible for it. I truly hope you'll reveal nothing of what you've discovered in this place. No lo haré. No lo haré, pero... me vas a decir cómo defendemos aquí la cosa. Vale, yo no voy a... Vale, pero que me pregunten a mí cómo... Vale, tenemos que averiguar qué es eso de la gran purificación. Busquemos en el mapa. Vale, aquí. Claro, no tienen nada en contra de ellos. Es el uso de objetos. De objetos para medir, vaya tela, Monedas de oro, trampa, tal igual, perfecto todo. Vamos a ver entonces ahora.
Pero no sé si se escucha el ruido de fondo. Bueno, vamos allá. Continuamos con la misión, a ver qué ocurre. Yo creo que vamos. Cada cosa, vamos a ver cómo convencemos a estos, del uso de la ciencia. Pero bueno, a ver, por aquí me imagino. A ver si se escucha un ruido por aquí. Por aquí están haciendo... Vale. Pero que no se escuche mucho. Vamos para allá. Seguimos continuando. A ver si llegamos a este punto de la historia. Me está pareciendo bastante interesante, la verdad, O sea, no sé qué va a pasar con esta gente. Pero ya el... Perdón, el inquisidor este me está tocando un poco las narices. Claro, aquí me imagino... Vamos a cambiarnos un poco. Otra vez. Acá. Ahora vamos vestidos como marineros. Voy a poner esto, ¿vale? En principio luego nos equiparemos algo mejor, ¿no? Pero... A ver... Bueno, vamos a ponernos esto. Es que parezco un soldado y ahora mismo la verdad es que soy bastante diplomático. Entonces, vamos a ver dónde está. La que llevaba puesta antes, esto es. El collar, vale. Vamos a ponernos esto. Esto de aquí. Y las botas viejas de Seren. Aquí está. Aquí, a camuflarnos un poco. Vale, encontrar las pruebas. Este Ordo Luminis me suena a que este tipo, o sea, el inquisidor este es un poco... Uy, va. Bueno, vamos a liar tortas aquí, me da igual. Sí, de todas formas yo creo que lo iba a pasar. Es que yo creo que al final es lo que iba a pasar. Vale, estoque de marqués antiguo. Vale, es que ahora mismo llevar peso. Podría llevarlo. Sí, esto sí puedo cogerlo. Vamos allá. Nada, cogemos el colgante. Cogemos las monedas. Vamos a equiparle el colgante a nuestra amiga. Vale, ya tiene un collar. Aquí está. Perfecto. Ahí está, a nuestro amigo vasco. Un colgante. Vale, vamos a coger el colgante otra vez. Y lo ven. Por 4 monedas no vale la pena. La purificación de los Nautas empezará tan pronto como confiesen lo que tenemos en las cárceles. Entonces tendremos pruebas suficientes para convencer a la Madre Cardenal de que nos deje actuar. Ya es hora de que eliminemos a estos herejes a los que hemos dejado circular libremente por nuestras ciudades. Hasta entonces seremos discretos. Nos encontraríamos en una situación delicada de ser descubierto nuestro plan demasiado pronto. Vale, vamos a hablar con la Madre Cardenal. A ver si nos dejan salir, porque yo creo que llevamos demasiado peso para correr. Eso es lo que... Bueno, no pasa nada. Venga. Vamos a ver, saludos a todos. Vale, vamos a ver cómo termina este episodio de hoy. Parece que esta gente... Ya os digo. Me parece que el Inquisidor está un poco mal de la cabeza. Vale, vamos a quitarnos peso.
Mira, como llevamos 2 jugones de la guardia, soltamos uno. Vale, ya está. Ahí. Ahora sí. Vamos a abrir, subimos. Ya ves que nos encontramos. Your Eminence, I salute you. Vale, hablamos con la cardenal. What can I do for you? Vale, pues nada, no. Hay que hablar con el... Naturally. Ok. Yes? Vamos a hablar con el obispo. I would Para la like to have an investigación de los audience with the Nautas. Mother Cardinal to discuss the discoveries made during our investigation. What is this about, Domitius? Well, I don't write. Están ahí al lado, vamos. Yo no sé qué es... Vamos, me parece gracioso. Vamos a hablar sobre hablar de la teoría de la Ordo Luminis, de los acontecimientos, de los descubrimientos del almacén, no. Del proyecto para atacar el puerto. I caught wind Sí. of a ridiculous scheme planned for the port by the Ordo Luminis, and I wanted to clear it up. I was able to get my hand on documents that effectively detailed an attack. Hablan de una A gran great purificación. purification. They were signed by you, Father, and included a contract where you enlisted the assistance of the Coin Guard to attack every Naut building and make prisoner of every one of their men that could be taken alive. Domitius, how could you? Whatever did you want to accomplish? The Nauts are not believers. We should not be dependent on No deberíamos heretics. depender de Have you herejes. gone Manda narices, completely tío. mad, Domitius? We are on an island. How could we not be dependent on the Nauts? I want them arrested. Him and every member of his order. I will decide at a later time their fate. I thank you for bringing this business to my attention. Vale, a ver si le abrimos un poco los ojos. Hombre, que no digo que se vaya en contra de la religión, ¿no? Pero, madre mía, ¿no? This city Que would esta now gente be ya son drowning in fanáticos. chaos. Carry my best wishes to your cousin. His desire to maintain the peace on the island honors his house's reputation. I will tell him. Me alegro. Until we meet again. Perfecto. Pues informa al almirante Cabral sobre su situación. Vamos para allá. A ver si es verdad que condenan a esta gente por fanáticos, por chalaos perdidos, vamos. Madre mía. Y ya una vez que hablamos con el almirante Cabral, a ver si... Ahí es donde nos dirige la historia y terminamos aquí el capítulo, ¿eh? Vamos allá. Sí, puede ser unos 45 minutos. Oh, 40 no, pero 45. A ver, deberíamos de poder viajar si vamos a nuestra... Que el almirante Cabral está ahí en otro sitio. Vale, tenemos que buscar nuestro domicilio, aquí. Tenemos que buscar nuestro domicilio que está justo aquí detrás. Pues, y así podemos viajar más rápido, ¿vale? Y no tenemos que estar... Eso es, por aquí. Mira, que hay algo. Moneda, trampa y munición, perfecto. Vale, pues vamos a no, a dormir, no. Vamos a viajar, ¿no? Se podía viajar desde aquí, creo. Esto es. Quieto parado. Viajar, aquí. Vámonos al barrio del puerto. Vámonos al barrio del puerto. Y vamos a terminar el capítulo aquí por hoy. Bueno, vamos a ver si la trama no continúa mucho. Si continúa, hay que dejar esto más o menos cerrado. Vale, aquí está. Por favor, ahí. Desarde, what can I do for you? Vale, hablar del conflicto I've extremista de settled the Telem. problem in San Mateos. Several of your men were imprisoned by the Ordo Luminis. The misguided brothers planned to attack the port. I had them arrested. They should no longer be a threat to you.
The Order thought you to be heretics because of your tradition of secrecy. The secrets. They often cut both ways. Vale, así que le voy a revelar otro secreto, venga, va. Descubrimos esta isla casi 200 años, Ojo, o sea, eran ellos. Then, our closest allies, we transported some lords, men and merchandise. They began to colonize the island. The lords revealed themselves to possess a tyrannical nature. And began to exploit the lands with a deadly passion. O sea, fuimos nosotros básicamente los que llegamos ahí, arrasamos la isla. Ok. And craftsmen they had brought with them. The magic of the natives of Tir Freddy was awoken. Beasts came out of the woods and destroyed the new cities. Vale, ya tiene sentido, cuadra más, ¿no? Con la parte de la historia que hemos visto anteriormente, ¿no? The losses were enormous. Las pérdidas fueron enormes, la humillación devastadora. Sus príncipes no pagaron bien para mantener el secreto. Ah, vale, les pagaron para mantener el secreto. Vale, continuaron haciendo expediciones puntuales. Usted es el resultado de una de ellas. Bueno. Es el hijo de una insular. Nació en uno de nuestros navíos. Ojo. Pero si yo conozco a mi madre. I understand how difficult this is to hear, and I wouldn't know why your family has kept this from you all this time. In the end, we decided to sell the secret location of the island to other nations. The congregation, a pesar del miedo, la congregación no se podía mantener al margen. Aquí está otra vez. And here you are again. I am sorry for the shock I have caused you. You asked me for the truth. O sea, más o menos ya se sabía, ¿no? Tampoco es una gran sorpresa. Siempre le decían que se parecían mucho a... Pues vamos a hablar con Constantine. Sí, señor. Increíble, ¿eh? Pobrecito. A ver, vamos a ver a Constantine. A ver si sabía esto de... Pero vamos, que este era Nauta. O sea, perdón, Nauta... insulano. Se sabía. Si se lo están diciendo que... Se parece un montón a ellos, se parece un montón a ellos. Raro no suena, vamos. Pero sí es verdad que mola, ¿no? El ver la historia que este era un mestizo y a ver qué ocurre. Estamos en el palacio del gobernador. Cousin, you couldn't pick a better time. I've been taken with jitters. Estoy atacado de los nervios, ¿verdad? On the midday roof. What are you waiting for with such anticipation? I took your advice, you see. I've summoned one of these crows. He hecho venir a uno de esos cuervos. He has been examining me for nearly me ha estado examinando durante una hora. Me ha salvado por los pelos de la lavativa. I was given the mandatory bleeding. I so hate their little knives. And so then, our venerable doctor, what is the verdict? The blood is black. La sangre es negra. Constantine, is this your blood? Constantine, answer me. Constantine, stay with me. Constantine. There is a chance that he is in error. It might be something else. Verás. I'm going to die. No, Constantine. I will die, like your mother, and the others on the continent. I am dying. I don't want to die. I don't. Not so soon. It's so good. Cousin, I don't... Constantine, I'm here. Pull yourself together. Out. Everyone out. It's an order. Thank you. El borrachín, ¿eh? Vaya tela, para infestado con la balicor. You won't leave me, will you? I'm going to find a cure, I promise you. Didn't you promise the same thing to your mother? You know I'll be dead before you find one. Don't say that. I will succeed. I've already some promising trails to explore. I don't know, cousin. The tidings are so awfully dire. I'm afraid. Joder.
so afraid. Esto no me lo esperaba, ¿eh? I doubt the reason Esto no me lo for your esperaba. visit was to console me in my tragedy. Tell me, what brings you here? It can wait. It's nothing that can't be dealt with later. But please, please, whatever it is, it will take Con my mind gas, elsewhere. I was Vale, able lo to que get sea the con tal whole de pensar en otra story cosa. out of the Admiral in exchange for a service. As our investigation was leading us to imagine, the congregation did once attempt to colonize the island. The Nauts discovered it some 2 centuries ago and brought our people here a few decades later. But the enterprise to colonize the island failed completely. There were a great many bloody battles. Few colonists survived. The princes preferred to hide. Madre mía, ¿eh? O sea, esto ya... No, esto sí que es una sorpresa, lo del primo, ¿eh? Constantine, madre mía. That's not the most shocking part of the story, believe me. What do you mean? The congregation continued to make expeditions to the island with the help of the Nauts. According to the Admiral, my mother came from the island and was brought back. I was born on one of their ships. What? But... that means you are not your dear cousin? No. All the lies we've been fed since our tender child. Todas las mentiras que nos han contado desde la infancia. La fábula que era la viva imagen de mi padre, que murió durante una expedición. No sé qué pensar, Constantine, pero ¿por qué me han hecho esto? No sé, estas son las astutas y maliciosas artimañas. Si te sirve de consuelo, me da igual esta historia. Siempre será mi querido primo. Hombre, claro que sí, primo para siempre, compadre. No te preocupes. Vale, que quede esto entre nosotros. Vale, nadie tiene que saber que mi tía te adoptó. Deja que pase el resto y le traemos otro asunto. Llevaste malas noticias por hoy. La verdad es que sí, telita, con el juego. Vale, pues a ver esta intro, esta cinemática y a ver qué ocurre. ¿Quién es este? Kurt. Ah, vale, Kurt, no es verdad. Tenemos que hablar. ¿Qué ha pasado? Vaya, hombre, con la gente rapando aquí. Lo siento, este ruido no lo puedo controlar. ¿Perdón? ¿Perdón? What are you talking about? The commander of the Coin Guard is here in New Serene at this very moment. He's preparing a coup Un golpe de estado, no me lo puedo creer. Our men are going to eliminate the governors and their entourage. This is madness. How? How? You'll go down as easy as plum pie and cherry wine. Standing behind every one of you is one of our men. You have entrusted us with your security. You are completely at our No me lo puedo mercy. creer. Then why did you send your men away? And why are you telling us all of this? I've known you both for a very long time. Too long. I've come to know you. To respect you. And I've never reneged on a contract. These orders go against all that I am. A cold-hearted mercenary. Venga, en serio, tío. Entonces, ¿qué está pasando aquí? But never a traitor. And so now you are forewarned. You must take action. Thank you, Kurt. I will not forget this. Constantine, we need to get you to safety as well as your counselors. But I want to... What? Take part? You can barely stand up. No. We must take you into the cellar. If I've completely understood what you've said, Kurt, the governors of our cities are also in danger. Madre mía, pero qué pasa. If you want to keep your allies, Your Highness, you also need to warn them. Correct. Esto va para el siguiente capítulo, Sí, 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 sí. I will find the means to send them a messenger. Vamos, vamos a enviar un mensajero. ¿Dónde se encuentran los conspiradores? Vale. The most urgent matter is to get our hands on the commander and his 3 lieutenants. The others are doing nothing but following orders. If we cut off the heads, they will fall into rank. Me parece. Buah. I always knew you were a good man. Don't make me change my mind. We'd better be off. Sabemos que lo marchemos ahora. Vamos. Vale, entonces hay que meter a Kurt
Vale, y metemos a Siora. Vale, pues aquí vamos a guardar la partida, ¿vale? Vamos a dejar esto por aquí. Despedimos el capítulo con esta emoción. Vale, ahora mismo está emocionantísimo. En el siguiente capítulo veremos qué ocurre. Y ya está, esto es todo, chicos. Nos vemos con más series en la escalera de color. Hasta pronto, nos vemos, adiós.